Kharimnaobam. Kharimnaobamva church hi rilakha hall wui lung, Pre-Centenary Hall chi rimilo. Marimnaobam, Pre-Centenary Hall chi rimi chapchilo. Marimnaobam, nathum Marimva, chiva khuimida chikorāsei. Chiwui vangda Pre-Centenary Hall chi, Marimnaobamva chithei meeting chi komisei kaji hi kachat zongaile. ithumwui ngathor khokharmi mahaophok chaorunglaga, rimeikapta presentation hi mingaida lei. Chieina yaruibing ngarai kapen masāmilu. Mi khani mangmana. Ina hi hokshok eina hili kharālaga kharāmilu, youth TBCA wui staff ashina khangarān hi kasāmiranu. Thotreihan Riva, former Youth Union President Somdal. Kakhaneli Shimreyo Vashum, former Vice President, Youth Union, Tusom CV. Ani khanina mangā hili kharāmilu cholaga TBCA wui staff bingna khangarān miranu cho. Saikorana pāng phemmisa cho. Youth Union wui program haophok thang zingyet mathāsai. Kakhane thang kazingroi da hili Talui Baptist Church wui khorumshim hili ithum kazipserlaga, kala hili katonga mazangrarthukida, kaikhana Pre-Centenary Hall chili pamda leiya. Pre-Centenary Hall chili pamda khaleibing nathum, ithumli second hand eina yangda leira. Hiliva first hand pamda khaleina kha hall chiliva projector eina kaphaida first maningla second theilira thālala. Ithumliva seat mangarānmimana da kashi masāla, kha saikora hi ithum khokkha sāda Varivarali masotmingarumsa kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Zingyet khamathā hi Varivarana somida ithum aja zinghamla shoklaga uphula maleila ara Varivarali masotmingarumda leiya. Varivarali ningshisa. Ina Proholi awui khamashung khangarongwui vang ningkashi mira, miran chi mira, kala chuikhamathāya Prohowui mingli ina laa sāda masotmira. Ithumwui khokharumwui mahaophok chaokha, ithum aja theme sāda khaleiya hili ithum slogan akha shivaoluishitsa. Iliva conference li pamlaga, Varivarawui sokhami chi speaker bing mangna kahāng mang maningla, ithum kho, ithum yarui saikorana khokkha sāda, ithumwui decision, ithumna vaoshokda khalei ithumwui decision sāngasaksa, aramala seihā sāda makhuikā pamra, kha mahaophok chaorunglaga, ithum hi slogan vaosa. Ina hi hithāda hāngra, Youth Union jiakha khokkha sāsa da yaruina vaomilu. Tangkhul Churches jiakha khokkha sāsa, kakathumali, paokaphāli, longnao, kharing kharakli jiakha ithum khokkha sāsa da ithum chi vaongarumsa. Ithum saikorana akshing ningkāsa cho. Youth Union, khokkha sāsa. Tangkhul Churches, paokaphāli, longnaoli, kharing kharakli, khokkha sāsa. Saikorali Varivarana somiranu. Khanganing hina phonda ithum hi laa sārumhaosa. Khanganing hina phonda khel number 249 hi sāngarumra, kala hiwui aja ngathorwui masot khami seihā hi Ishmael S W, Pastor, East Tusom Baptist Church na sāmira. Ithum saikorana laa hi sāngarumsa, khoina thānmiranu. Proho Jishu lāka. Ringkaphā kazingram lei. Varewui tui lāka. Kachot kachāng rāranu. Muiya tangmanglala, ana mahorhaimara. Ali shitkasangbing, Ali shitkasangbingli mahorhailākmana. Okathuiwui otnala masāzirarmara. Apāng eina khangmiya atungshongwui pangshap, angachāngwui khayuli sāsa. Leishiri kahai ngathor, ichichāwui church member bingli khorum ngarumngai sālala, Varivara Tangkhulnao khokkha sākhavai leikho da kathānabingna ngahotda khalei chili, Varivara, iwui sharukla zanga da khare kateo makhaila aja Talui Baptist Church li shirting eina pamda lei. Varivara, apam hi ngachida ithum khor khangateilila pamda lei. Proho, manglā thingthing kazipda khalei hi khokkha sāngaida kharā kho Varivara. Arui ngathorwui kazip khokharumli, Varivara kathara manglā chihorāmida ithumli rāngarummilu. Ithum nali masotmi ngarumki kaji apong ngatei ngateida singkara, sharuk khuikida khalei saikora, kala Proho paokaphāwui vang nganākhangai rākahai saikora, langmeida Varivara, ngathor hiva, nawui kathara shimli chān kharā hiva, ningli khanang kazāda khaleibingli raimikhavai, phasāli khanang kazāda khaleibingli vānmikhavai, Proho nawui sokhamila tāshungmilu, manglāwui sokhami atam ngasāngasakmilu. Ngathorwui program hi napāngli horsangke, nana chingri eina ngachangmilu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara choreography hi Khongsang Hostel wui eina nganārumkhavai sāra, yangrumkhavai sāra, kala chi kakup ngashida ithum lan kachikat atam khuikara, chi choir na thanmiranu, kala lan kachikatwui seihā hi Reverend Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church na sāmira. Aja choir seat pammida khalei hi Thoyee Baptist Church na pammida lei. Ara atam hi Khongsang Hostel li atam mida lei, chi kakup ngashida offering laala sāhaora, chieina ushers bingna offering collect sākhavaila ready sāmisālu. Ara atam hi maron maron nathumna rākhuimiranu. Ngathorwui tithes, thanks, offering eina ngasoda, ithum katongala Varivarali akhashi chikatsa, tongna ningkasa. Wuklung phāda katheiya Varivara, mirinra atamla nana khamina. Thuikahai hapta Prohona ithum saikorali somiya, kala aya chonthang, Siphan Zingrot, ithum kachungkha ngaphangda, ithum khokharum mapung maphārarmana. Chithālala, mi kachungkhawui vang, atam hitharanwui athei arai ringsangwui vang, nana zingrot chi mathālāk eina rāda khami chiwui vang, ningkashila masotda nali midalei. Avā Varivara, ithumwui mirin, aja mikso kaho hi, nali khorumkhavai, khamathā atam, zingyat khamathā khami vang ringphai ningshi. Okathuili aja mikso kaho matheila kānthuikahaila kayākha leida leira. Athum saikora Proho nana kasemna. Shimkhurbingna wukkakhanang leida leira, athum saikorali Prohona somilu. Okathui rot khamaratwui vangna, rai ngararda khalei, kathi kasār kayākha leida lei, chithālala Avā Varivara, katonga chila nana chingri khai khuirāmilu. Aja mikso ithum nali masot kachigat, nali khokharum, zimiksho hi ringphālāk eina nali masot kachigatwui atamla samphang ngasakmilu. Arui ngathor, shimkhurbingna Varivara nawui sokhami samphangda, nawui sharuk nadala midalei, ningkashi ayur ngateiteida midalei, mission wui vang midalei, hanthing hanrā ot eina midalei, rākazipkahai ithum saikora kachak khao einala, Avā Varivara nawui ming vang chigatdalei. Langmeida, ithumwui mirin, nawui mangāli latluida akhashida chigatdalei. Ithumwui ama, ithumwui mirin aman kasak Proho nana mikahaina. Hikathā atam hili nali latluida ithumwui mirinla atamla mikasang samphangwui vang ningkashi masot midalei. Ithumwui phasārin manglārin Prohona somida, ringphākhamei, mathānkhamei, sokhami mataida samphang ngasakmilu. Ithumwui kachigat saikora hi nawui wungramwui vang ngasakmi. Lanna nawui wungramwui vang shichin ngasakmilu, ithumwui mirinla nawui vang ngasakmilu. Aja TBC Youth Triennial Conference, Proho nana somida, kupkasang zimiksho khuirāmida khalei vangda, ringphai ningshi, ithum katonga eina hili ringphālāk eina masot chigatdalei. Siphan Zingrotli kateokha phanao leisālala, chieina ithumwui khokharum masot kachigatli, haphanaowui masākapai, masāpaithui chi maleingasaklākla, mathālāk eina ithumli zimiksho hila khamathā atam khami vang ringphai ningshi. Ithum saikorali nana somilu. Shim horhailaga, ram horhailaga, apam hi rāda khalei saikora, khipākhala haphanaomeilākla nana mayonkhami chiwui vang ringphai, kala shimshong kula kashi leihaira, kathi kasār leihaira da, chikathā paola masāngasaklākla, ringphālāk eina hili ithumli pamngasakda khalei, nali khorumngasakda khalei chiwui vang latluida ningkashi midalei. Shimshong nothākahaiya member saikorala, yaokhomaibingna apam hi rāsālala, athum saikoralila Proho nana yaokhoma sāda ngākmida ringkaphā khamathān ningyāng khaung samphang ngasakmilu. Zimiksho ringphālāk kahai sokhami zimiksho ngasakmilu. Kala hi Varivara, Tangkhul mayangla mi thingthing hili rākazipda khalei, Avā Varivara, lumkharāwui vang, phashak phazā khavai vang lum rākapam maningla, Varivara, china khamatai maningla, ithum manglārin apongli reisang haksang khavai, ithum shimkhur eina haophoklaga khokkha kasā mirin chi ringda, Proho nana marāranglakha eina tangda, leishingarokda, mashit manaomeida, khokkha sāda mirin ringkhavai, mayangla saikorali khangachei atam khuirāmilu. Ngacheikakhui mirin ngasakmilu. Kala ngacheikhuida shim eina, hiwui eina hankhaung atam tharanli, kachao local church kachivali ringphāmeida mathānmeida, mayanglabingwui aman kasak, machu kashok, Proho nali masot kachigat, nawui vang kachigat pangmei pingmeida chigatshapkhavai, hi Varivara, somilāklu, lukhamashan chipemmilāklu da hi vangli seihā sāli. Kakhanang kakazā vangna hikathā phanit sālala machangkharar athum saikoralila, nawui pāng mashungmida raimilu, tharmilu. Kasar kafubing mirin peida nawui shimli rā marāzangra kida khalei, shimli pamda khalei saikoralila, Avā Varivara nawui ngachon khami tāshungmida, nawui shimli marārang sārara, Avā Varivara, ramwui vang, church wui vang, nawui mingwui vang, kasānaobingna seihā sākhami khamatai akhana, kala athum saikorali makhanang makazālākla kangri eina mirin ringvākhavai, kala zālāk eina vākupsangkhavai somilu da hiwui vangli seihā sāli. Aja ramnaobing ayarwui eina hili ungzangda khalei kayākha leida leira, athumlila nana somilu, kala maungzangrarmada khalei ayarli pamda khalei, ungzangngailāklala maungzangkapai saikoralila nawui lukhamashan rāshungmiserlu. Chithāda sāda Avā Varivara, zimiksho hina zatvākida khalei saikora hi napāngli horsangda lei. Nawui sokhami, lumashan khami chipemmilu. Atam hila napāngli horsangda lei, nawui atam sāngasakmilu. Saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming sāda kapona. Amen. Mathangli ithum masot laa nganākhavai sāsa, Miss Warchan Kashung, Youth Staff TBCA wui eina nganākhavai sāra. Chi kakup mashira ithum seihā kasā atam khuikāsa, program hi mazangakha, mi akha khaniwui lungli Varena kasakmida ithum hi, hithāda Tangkhul yaronlaga kazipda leilaga, khokkha kasāwui lungli tuikhui sālaga rāzangda khalei hi ithum Tangkhul luiramwui vang, kala yaron sākor khokkha sāda ringvākhavai ithum seihā sāngarumsa da, jihora lei china hiwui seihā kasā hi Reverend Mathotmi Vusha, Executive Secretary TBCA na thānmira. Ara hi masot laa hi Miss Warchan Kashung, Youth Staff TBCA wui eina nganāngarumsa kala chiwui mathangli seihā kasā atam khuikākhavai sāsa. Mirin katung kakāwui alungli kakapika mirin ringsālala, Varivara Proho Jishu Khrista china ili achila leishimichingda lei kaji hi, masot laa eina sāngarumga. Katongana masot mingarumsa nali. Foolish heart, looks like we're here again. Same old game of plastic smile, don't let anybody in. Hiding my heartache, will this glass house break? How much will they take before I'm empty? Do I let it show? Does anybody know? But you say the real me, hiding in my skin. I'm broken from within. Unveil me completely. I'm loosening my Tangkhulnaobing rālaga, Tangkhulnaobing rālaga hi rālaga sokmi samphang, mayā bung ba rāshungda pam, ringphāna.